Bisa naman ngawin, yan ano po, Inutuko ko lot ngaran ngaran kunturo. Isa di ko yukelo ngaran ngaran kunturo. Kano misisingilo yung paidagon. Itino po retan do sekelo. Itino po retan do Cagayan. Itino po retan do ano sekelo de. Itino po retan do tutudok. Itino po. Nah, tantamay di koyo. Nunungaran mangite. Itino po retan do randawi. Ite sekelo. Itino po retan do tingaran. Tingaran kyo kada di koyo lingay. Itino po retan do nuno kanangkis. Ba, kimalengan ang tangan ako ngawi. Nakela ko nun ngaran kunturo takaw. Isan po, gulian takaw, sumut ko dagan kya. Cagayan, tutuduk, randawi, tengaran, om, kanangkis. Nah, kimalengan ko ngawi, tudukan na tanganak ni koyo, ngaran-ngaran tunturo kya. Ba, nelan no di koyo, ngaran-ngaran tunturo. Pero no po, miwawala to ko, ngaran-ngaran tunturo kya. Sumot ko dagon. Longon, kukunti likod, o miwawala to ko. Onggo Cagayan, iti ako, nunu tabarbiano, osanang tabarko, ongoy lisok, onggo tutudok, iti ako, nunu tabarbiano, osanang tabarko, ongoy lisok, onggo randawi, iti ako, nunu tabarbiano, osanang tabarko, ongoy lisok, onggo tingaran, iti ako, nunu tabarbiano, osanang tabarko, ongoy lisok, onggo kanangkis, iti ako, nunu tabarbiano, osanang tabarko, ongoy lisok. Na, nawi nawawala to ko do tunturo. Tudukan na di kayo tanganak, miwawala ngaran tunturo. Malingko iswang boros di kayo. Boros mamagun, murut, rungus. Nuno na po. Malingko, nuno po boros. Bajaw, iranon. Nuno po. O gumu po, boros tid pamagunan to ko. May no di kayo tudukay tanganak di kayo, miwawala ngaran tunturo. Kya, iriri naman tadagon kasamulian. Bye!